Pandan lapres Nwel, bann legliz Sesel ti pe demann bann kretyen pour retourn anver laspirityalite. E en atanta mertriye resaman lo bann kretyen Sri Lanka. Eski nou pei i demann bokou plis spirityalite? E tanto nou pou konnen kisisa laspirityalite avek Reveran Kale, ki enn parmi bann pret ki ti pe demann bann kretyen pour retourn dan legliz anver laspirityalite. Reveran Kale, bonswar, byenveni dan Tête à Tête. Mersi. Dan ou lapres, ou ti pe demann kretyen pour retourn ver laspirityalite. Akoz? Parey nou get lemonn konmela, nou war en leta terib, konfizyon, e lapant ki lemonn in pran, i demande pour nou retourn ver laspirityalite. E isi Sesel, dan konteks ki nou pe viv, avek aki nou listwar, nou sosyete, e bann difikilte ki legliz pe fer fas avek, lakretyennte pe fer fas avek. So, i demande pour nou fer en retour ver nou bann valer evanzelik, spirityalite, baze lo sa ki Zezi Kri li menm in anmennen. E pour nou kapab refer nou, pour nou kapab al pli lwen. E vizavi avek sa, nou'n war pour dir annan tou sort kalite levanzil ki pe ganny anmennen, ki pa bann levanzil pir, parey nou dir pure gospel, ki tant pour konfiz dimoun, ki tant pour kit dimoun lwen ek Bondye. E ki fer dimoun dekouraze, degout Bondye. E pour nou, sa i bann konsern ki nou bezwen adrese. OK? E par kont, i annan en nouvo larelizyon ki pe leve. Se en larelizyon ki vreman li, nou apel sa interfaith consciousness. Nou apel sa en larelizyon kot lonm i ganny livre ek li menm atraver meditasyon, atraver inner consciousness, illumination, i ganny son lasazes, i pa bezwen depan lo Bondye, i pa bezwen krwar dan Bondye, li menm li i vin son prop Bondye. Donk, de pli an pli, ler nou analiz sosyete, nou get kondisyon nou bann dimoun, nou get leta legliz, nou bezwen kapab repran en nouvo direksyon. E se pour sa rezon ki nou ti fer sa lapel pour nou retourn ver laspirityalite evanzelik. Nou annan plizyer spirityalite, me dan nou konteks pour nou, ler nou pe koze, se levanzil. Reveran, eski ou krwar pour dir sitiasyon ki sa pei, annou pran konteks Sesel, sitiasyon ki Sesel i ete ozordi, kot petet mo dekadans i ava en pe tro for, me selman i ava pli pre avek enn pour dekrir li, se en mank de spirityalite, en mank de konsyans spirityel ki fer ozordi ki dimoun i pe viv parey i ete, materyalis, siperstisye, e tou bann keksoz ki kont Labib. Wi. Nou kapab en sosyete ki nou byen konpare avek bann lezot pei, nou annan ase larzan, nou pa pov dan dernyen limit, me sa pa vedir ki nou bezwen bliy lezot. I pa vedir ki nou bezwen negliz lezot e domin lezot. Nou pou dir nou sosyete Sesel, spirityalite ki dominan, ou'n byen dir, i en spirityalite larzan, materyalism. E bon, devlopman in antre, wi, me nou bezwen kapab balans tou keksoz. E se sa kot laspirityalite i rantre. OK? Bondye dir ou, OK, ou annan dekwa, in bles ou avek dekwa, ou bezwen kapab asiste lezot. Ou bezwen care pour lezot ki otour ou. Materyalism, en materyalism ki terib, kot nou zis amize, manze, bwar, nou pa enterese ek nou zanfan. Ozordi, en manman, en paran, i pran konze, i al Sid Afrik. I pa pou pran konze pour pas ek son zanfan. E pour li pas konze ek zanfan, mon le dir, asize, rant dan en relasyon ek sa zanfan, sa in fini sa letan. Konpran? Nou ale, nou al aste, nou enjoy, nou retournen. E se sa Sesel ki nou pe eksperyanse. E dimoun pe vin deplizanpli fristre, nou pe mank bann valer, nou ankoler, nou zoure, nou dispit, nou anrose ek nou bann vwazen, dan nou landrwa travay, nou fase ek tou dimoun, nou gro ker, nou zalou promosyon nou kanmarad, nou fer ditor nou prosen, nou rod tou mwayen ki nou kapab pour touy li, pour pyez li, pour fer li mesanste. So, this is latmosfer spirityel ki nou pe viv ladan. Let alone nou bann Be Reveran, kot nou'n al mal akoz i annan sa de pli gran larelizyon, Anglikan avek Katolik, e zot ti annan, pour en pe letan pase, zot ti annan en very good, en bon grip, si ou le, lo zot bann fidel, kot finalman fidel in konmans ale, e sanmenm sa kot prezan nou annan nou 87 larelizyon anrezistre dan sa pei. Kote nou'n al mal ki'n ariv sa? Mon pou dir, in annan en collapse, in annan en shift profon ki'n arive dan nou sosyete. E se la kot legliz pa'n arive sezi kwa ki pe vini e ki nou bezwen fer. E ki mon pe dir, se ki avek bann mouvman liberasyon ki'n annan dan bann lannen 68, 70, in annan bann gran panse pour fer dimoun vin lib. Me bann keksoz ki'n arive, se ki wi, nou'n arive lib, me l'homme, l'être humain, in vin sant li menm olye Bondye ki'n vin sant. E legliz ki'n arive, nou'n fail dan nou travay, e sa dan nou listwar Sesel, ler nou fer resers, nou rode, nou pou war. Bann legliz, nou pa'n pran letan pour fer bann disip. Nou'n batiz dimoun, nou'n marye dimoun, me dimoun in reste ek tou son paganis andan, ek tou son mantalite siperstisye andan. E nou'n ale koumsa atraver letan. E avek sitiasyon prezan kot bann zenn i konn zot drwa, bann zanfan i konn zot drwa, bann madanm, zot pe rod zot drwa, zot in ganny zot drwa. Avek en sitiasyon kot nou'n rant dan lalkol, dan drog, dan larzan, parey nou'n dir, legliz in perdi grip. Wi, be akoz legliz in fail pour aplik Labib. A mon avi, ler mon gete, mon war legliz in aplik bokou doktrin, me non pa Labib. Eski sa osi in kontribye pour... Wi, nou pa'n pran letan pour konsyantiz nou dimoun dan Levanzil. Bon, la, an se moman, i annan bokou zefor ki pe ganny fer. Me en lot problenm ki nou war nou ladan, se, parey ou'n mansyonnen, i annan tro bokou sa ki nou dir legliz, ant giymen. En dimoun, i deklar son lekor paster, i ouver en legliz. E an se moman ki nou pe vwar en spirityalite kot nou war en levanzil prosperite. Ler ou al dan sa levanzil, zis larzan, larzan, larzan. E sa pa rezoud nou problenm, li. Nou problenm materyalis. OK? Ou annan en levanzil mirak, geri, gerizon. E ler ou get levanzil ki Zezi in anmennen, i en levanzil ki konplemant kanmarad. Wi, i ti geri nou, me napa zis sa tousel. Wi, i ti tir demon, napa zis sa tousel. E dan lesans kot Zezi ti dir bann disip en zour, rezwir ki zot non pou ganny ekri dan lesyel, me pa rezwir ki zot pe tir demon dan dimoun. E i annan en kantite legzanp ankor koumsa, ki montre ou the shift, se ki i annan dimoun pe fer biznes, biznes larelizyon. Wi. E mon mazinen Sesel, petet bann ki dan lotorite, zot in war nesesite, bezwen regulate sa kantite legliz. Kantite etranze ki vin isi, pe vin ouver bann legliz. Zot devaliz Sesel, zot ale. Zot anmenn en kalite levanzil ki kit Seselwa. Me sa osi bann lezot defi ki nou fer fas konman en pti pei, konman en pti nasyon. Me, Reveran, en lot keksoz ki petet en zour i pou afekte nou, se ki ler ou get sa, ki ou panse, mon ti a kontan ou pwennvi, ler ou get sa groupman kot tou larelizyon in zwenn ansanm, E prezan, pour tou pti keksoz, nou war tou larelizyon i vini, pe donn benediksyon, ki ou panse lo la? Sa osi en lot form spirityalite. Nou apel sa interfaith consciousness. E sa ti konmanse depi dan bann lannen, nou, Lepap Emeritus Benedict, apre enn de lasevek dan Kanada ti warn lemonn kont sa problenm, kont sa sitiasyon, interfaith consciousness. Wi, nou bezwen viv dan latolerans, nou bezwen viv dan respe krwayans lezot dimoun, me nou pa kapab fer krwar ki sa Bondye ki nou, nou krwar ladan konman kretyen, konman legliz, i en Bondye ki'n dir nou fodre nou kontan li e fodre nou kontan nou prosen, wi. Me nou bezwen realistik, Cecil. Prezidan Barack Obama ti coin en keksoz an 2009, i ti dir, menm si Lamerik i en pei ki annan en popilasyon kretyen gran, me nou pa konsider nou konman en pei kretyen, akoz zot ti pe promouvwar en human religion, sekilye. E Sesel, nou war sa pe rantre. Defi ki legliz pe fer fas avek prezan, se ki nou bezwen fer fas avek en sitiasyon kot lontan, ler ou al fer en benediksyon, ou al dan en landrwa kot, konman kretyen, ou annan sa pret katolik, sa paster anglikan, pret anglikan ki la. Me la ozordi i annan bann problenm. Tou larelizyon i le vini. Tou larelizyon i le pran par. E pour mwan sa i tris, akoz nou bezwen konn nou poursantaz, nou bezwen konn, wi, nou annan laliberte larelizyon, lafwa, me selman nou bezwen pran kont sa mazorite dimoun ki an deor. E mwan mon santi legliz katolik e anglikan, larelizyon, nou bloke. Nou bloke e i fer bokou ditor. Wi, me eski se pa lefe ki zot bloke ki prezan dimoun, enn, i perdi son spirityalite, e dezyenmman, i sey al rod en lot landrwa kot pa neseserman pe donn li sa ki bon? E se sa, i annan en konfizyon total ki pe renye. Sa zenn, sa popilasyon zenn ki nou annan Sesel, e tou zot defi ki zot pe fer fas avek, zot pe rod en focus pour zot ganny lalimyer dan zot lavi, zot konfize ek larelizyon, zot konfize ek lafwa, zot konfize ek tou sa legliz ki egziste, e zot end up pa krwar dan nanryen. Wi, be, Reveran, prezan, ki mannyer ou rod laspirityalite? Ki mannyer ou ariv a en pwen kot ou konnen pour dir, ou santi pour dir, be, mon krwar la, mon'n arive? Pour bann dimoun ki dan lakour, petet pour ed zot konpran. I enportan, ou konnen nou tou nou pas dan bann sitiasyon dan nou lavi, enn ler kot nou arive, nou desperate, apre nou pran konsyans ki nou pa kapab viv nou lavi par nou menm. Nou bezwen Bondye dan nou lavi. E se la kot legliz i bezwen fer son travay. Ki Lekris in ansenny nou? Laspirityalite kretyen in ansenny nou pour nou al partou, pour nou anmenn labonn nouvel e pour nou ansenny dimoun pour obeir. E se sa nou problenm, nou. Nou annan en kalite spirityalite kot dimoun i partisip dan aktivite legliz. Aktivite, me leker pa la. Bondye in dir, mon'n fatige ek zot tapaz, mon'n fatige ek zot bann gran gran sanson, zot bann lapriyer ki zot fer. Zot leker i lwen avek mwan, dan liv profet Izai. Zot leker i lwen avek mwan. E se sa ki nou bezwen fer nou travay. Se fer dimoun met zot leker avek Bondye. E eski ou pa krwar petet pour konmans sa, nou bezwen konmans fer li a en zenn az e nou merit retourn lansennyman larelizyon parey ti ete oparavan? Mwan, dan mon letan, mon ti annan peryod larelizyon, kot ozordi in ed mwan pour mwan vin sa ki mon ete e pran sa bon desizyon ki mwan mon krwar. Me lefe ki nou, ou krwar pour dir sa en domaz total ki nou'n fer, en fot ki nou'n fer, se tir larelizyon dan bann lekol. Wi, definitivman. Nou bezwen pran lenstriksyon, ledikasyon kretyenn, nou bezwen pran sa konman en priyorite dan nou bann lekol. E legliz bezwen organiz zot pour nou retourn back, trap sa zanfan kot i ete, depi byen zenn az, fer li monte pour li kapab annan sa lafwa. Bezwen napa posibilite pour retourn dan bann lekol, oubyen? Mon krwar i annan bann bann lokazyon, i annan bann lenstans ki pe diskite, ki pe fer pour legliz retournen, i enportan. Me azoute avek sa, prezan nou annan bann zenn osi ki pe fer fas avek bokou lezot problenm spirityel. Ou annan black magic, ou annan Illuminati, i bann group sekre, the occult. E nou bann zenn ki pe arive, se ki zot ganny ekspoze avek internet, medya, zot fer resers, zot lir, zot ganny anbete, i annan bann site ki bann fake, zot aste bann brasle, zot aste bann bag, bann keksoz zot mete. E dan sa sosyete materyalis ki nou pe koz lo la, nou bezwen realize ozordi ki nou zanfan, nou zenn, zot atansyonnen ek larzan, zot pou fer tou pour zot ganny larzan, zot pou fer tou pour zot ganny pli zoli loto, zot pou fer tou pour zot ganny ase dekwa pour zot viv zot lavi lo sa high life ki nou pe dir. E zot pa per pour fer okenn leksperyans pour anmenn zot lo sa nivo lavi. E se la kot nou spirityalite i enportan. Kot nou bezwen rantre, kot nou bezwen pran nou zanfan serye, kot nou bezwen anmenn sa lenstriksyon, reganny sa bann lasiz, sa bann posibilite ki nou ti annan dan lepase pour nou reste an kontak ek nou popilasyon, avek nou dimoun. Be, Reveran, I mean, sa ki ou pe dir, petet i annan keksoz ki nou ti merit pe fer depi lannen pase, e la nou ankor an diskisyon. Akoz sa retar? Mon mazinen i annan bokou, parey mon pe koz pour Praslin, mon konnen pour dir i annan bann zefor enorm ki'n ganny fer. Nou pe ganny akse avek lekol, i annan bann kontak ki pe ganny fer, me prezan legliz osi i bezwen organiz son lekor. Personnel, dimoun, laik, pour al dan lekol, vokasyon i limite, e tousala i bann keksoz ki nou bezwen reorganiz nou prezan pour nou kapab fer en travay pli serye. Akoz, ler ou get Sesel sirtou, ou war pour dir i annan bokou pret etranze ki pe rantre. Akoz ki vokasyon dan sa pei i pa egziste, napa bokou zenn ki anvi pran sa, oubyen i akoz nou ankor, Seselwa i ankor annan sa mantalite, nou kit en lipye dan laparol e nou le en lot lipye dan lemonn, e ler nou pou deside vin en pret, nou pou bezwen tir enn, met toulede kot... Non, non, i retourn mwan lo sa pwen ki nou ti pe koz lo la. Ler ou pe okip en dimoun spirityelman depi son boner, depi son lanfans, ou pe monte avek li. Sa vokasyon pou vini. I montre ou pour dir sa zafer aktivite legliz ek travay evanzelizasyon legliz, i en keksoz ki enportan sa. Se ki'n arive, se ki nou'n ganny bann krwayan dan legliz, me prezan avek sa lespri materyalis, en zenn prezan i kalkile pour al fer li relizye, pour al fer li pret, pour al fer li en paster. Ek sa ki lemonn pe ofer li, be i realize dir, en, i pou mank en ta keksoz, plito i kontinyen ek son lavi. E se sa ki'n afekte nou. Ozordi nou pe bezwen enporte. E anmenmtan, i annan bann etranze ki pe profit dan sitiasyon pour fer nenport kwa, kot ou war en chaos, en chaos spirityel, mon pou dir, kot i annan en ta labi pe pase, kot i annan en ta keksoz ki pe arive ki nou bezwen resezi, nou bezwen repran dan nou menm pour nou bouze. Be ki mannyer zot, lo zot kote, zot pe plan pour atak, fer fas avek sa sitiasyon, pour atake? An se moman, mon pou koz pour Legliz Anglikan, nou annan, lannen pase, entansivman, nou'n realize, pran sa travay, nou apel sa progranm Intentional Discipleship Program, kot nou pe retourn dan nou parwas e bann dimoun ki klerze, e bann laik, nou pe dir, annou pas letan ek nou dimoun. Annou reform nou dimoun. Annou re-ekspoz nou dimoun avek Levanzil. So, sa in konmanse. E mon mazinen avek letan, nou pou kapab ariv en bon distans. E ledikasyon ki ou bezwen fer konmela, se donn lenformasyon dimoun, ekspoz laverite avek zot, fer zot konpran byen ki egziste, and then ankouraz zot pour zot vin en disip, ankouraz zot pour zot met laparol an pratik. Tir sa lot lipye dan lemonn e met sa lot lipye avek Bondye. I en travay de long alen, me i bezwen konmanse, e mon krwar striktir in ganny met an plas, me zis ki nou bezwen prezan en lentansite dan sa travay. Reveran, eski bann doktrin e bann demagozi relizye pa'n kontribye pour detri krwayans nou pep? Wi, sa en bon kestyon. Ou konnen, nou bezwen pa fer bann dimoun vin ekstremis dan lafwa. Ler ou fer dimoun vin bann fondamantalis, kot mwan, mon pa krwar pour dir levanzil i en levanzil kot ou dekouraz en dimoun pour lanterman son manman al dan en legliz katolik. Ou dekouraz en dimoun pour li mix avek en lot tip krwayan. Sa i mal. Alors, i annan en kalite levanzil kot nou brainwash dimoun. Nou fer dimoun vin bann ekstremis, ekstremis kretyen. E ki'n arive se ki in annan en lenpak, in annan en lenpak lo temwannyaz evanzelik. Kot bann dimoun i dir ou, be, bann zenn i dir ou, be, zot annan en problenm sa. Tout lazournen, Zezi, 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 zis gospel, da, da. Konmsi zis sa bann keksoz, nou pa balans keksoz, nou pa viv keksoz. Nou pa viv nou lafwa. Nou pa viv levanzil kareman, pratikman ek bann dimoun. Napa legzanp. Nou annan zis dogm, nou annan zis doktrin. E sa in annan en lenpak dan nou sosyete. Eski ou krwar en zour nou pou reisi sanz sa? Nou bezwen sanze. Nou bezwen fer en zefor. E mwan, mon fer en lapel avek bann lotorite legliz. Annou pran nou pei, annou minister dan nou pei byen. Akoz ki nou pe war ozordi? Nou annan kat gran legliz. Nou annan legliz katolik, anglikan, pentekostal, apre nou annan legliz advantis. Pour mwan, sa kat legliz, sa kat regroupman, zot prensipal dan listwar nou pei. Me ozordi, nou pa kapab fer fas ek bann pti minister, bann pti fellowship. Nou bezwen met en lord ladan. En dimoun i vin Sesel, i vin travay konman en ansenyan, ouswa konman en dokter, enfermye, I don't know. Dan en mwan, de mwan apre, i ouver en legliz. Nou pa kapab, nou pa kapab kontinyen koumsa. E se sa ki anmenn fondamantalism. Nou en pti pei, nou en pti popilasyon, e nou bezwen kapab viv byen, nou bezwen kapab respe dimoun byen, e nou bezwen kapab al pli lwen dan nou demars lafwa. Alors, i mal, i mal, nou pa kapab kontinyen ek sa. E mon swete ki nou pou annan senserite ler nou pe aport levanzil en dimoun. Nou pou respe sa dimoun, nou pou empower sa dimoun, nou pou fer sa dimoun vin en kretyen, e li kontinyen viv son lavi. Reveran, eski mank spirityalite in fer ki in annan, ler ou gete, in annan en ogmantasyon enorm dan siperstisyon Sesel, e ki menm nou'n arive annan nanm dan kordgard Glacis? OK. Mank spirityalite, wi, mank levanzil dan nou lavi, me sa i pa konmans la, sa. I konmans way back dan nou listwar. OK? Kot nou kontinyen carry on avek nou siperstisyon. Me siperstisyon Sesel i en larelizyon. Non. I en lorganizasyon. Alors, nou bezwen fer fas avek. Me lo pwen nanm dan kordgard, i annan plizyer keksoz ki ou bezwen met an plas. I pa egziste en nanm, en spirit pour donn en kalot en dimoun. Mon sorry. E se la kot nou bezwen konpran, i kapab annan en manifestasyon, i kapab annan en lafreyer. Ou konnen dan sa junction kot legliz, kot kordgard i ete la, nou annan trwa simityer. Mon pou rakont ou en keksoz ki'n arive ek mwan personnelman dan mon minister pret. Ti annan en Sri Lankan ki ti pe travay isi. E ti donn pasaz en madanm, en fiy, dan sa lakrwaze kot legliz ek kordgard la. Me paret mwan, mon pa pou nonm non sa dimoun, sa dimoun ti'n fini mor dan en aksidan Au Cap swa Anse Aux Pins. E sa Sri Lankan in viv ek sa dimoun en semenn. E ti bezwen annan lapriyer, delivrans, egzorsis pour kapab retourn li dan son leta normal. Alors, nanm dan kordgard, pour mwan, i fasil dir nanm dan kordgard, i annan en konbinezon plizyer keksoz ki'n mal ganny enterprete, ki'n mal ganny kominike. Me selman en keksoz ki enportan osi, se ki i enportan ki en dimoun i ganny put to rest properly. OK, an term lanmor. Donk, mon konpran pour dir, mon pa konnen si konfirmen, nou ankor annan bann lenz dimoun ki'n mor dan aksidan, ki ankor dan disan dan sa kordgard. Sa kordgard i demann en bon netwayaz. Netwayaz. E apre, nou bezwen konpran pour dir, be la, en servis ki bezwen ganny fer, e nou bann gard zot menm, nou bezwen some sort of mentoring pour donn zot sa spirityalite. Si zot pe travay aswar, ki en kwiyer tonbe, zot pa per, ki en laport tape, zot pa per, me ki zot kapab santi pour dir, be, mon ava al gete ki annan sa. Akoz nou spirityalite i dir nou sa ki dan nou i pli for ki sa ki an deor nou. Bon, tou sa bann zafer vin pran delo beni, zete, fer pti lapriyer. I vin bann rityel, i fer dimoun plis per. Me mwan, mon krwar sa problenm i bezwen ganny adrese dan son totalite. E en keksoz, se ki zot in ferm sa kordgard, pa ti devret. Ti devret kit li ouver, kontinyen met plizyer dimoun travay e met some sort of mentoring ki kapab, ou konnen, i annan keksoz ki apel euphorie collective. En lafreyer ler i vini la, i fann, i propaze. Bon. E ou kapte, ou prezan osi ou vin per. Bann vibes ki ou kapte. E annan bokou dimoun osi dan zot lafreyer, zot pou tande, zot pou war tou. Me i zis en keksoz sikolozik, i zis en keksoz ki la dan zot. Donk sa osi enportan pour nou balanse e nou pa zis fer popilasyon per. Vwala, nou pa kree panik, nou pa vin sansasyonnel avek sa. Reveran, mon dernyen kestyon, ki mesaz ou annan pour sa pep tanto? Ki ou ti a kontan dir zot? Mwan, mon ti ava kontan ki Seselwa, annou viv byen. Ou konnen nou bann valer evanzelik, pour Vandredi Sen, mon ti pe pres lo pardon. Pardon i enn nou bann valer nou konman kretyen. Forgiveness. Annou pa gard grudge dan nou leker, annou pa annan resentment anver dimoun. Annou viv byen avek kanmarad. Annou pardonnen. Annou pa lager, annou pa agresiv. Ozordi, konmsi dan nou pti sosyete Sesel, nou en zoli pei, man. Me selman, ler ou fer en zournen, at the end of sa lazournen, ou get kantite zoure ki ou'n tande, konmsi ou get sitiasyon ki ou'n pas ladan, ou demande, be, nou pa kapab viv pli byen ki sa, non? Me sert, nou bezwen fer en zefor pour nou viv byen. I pa fasil, me nou bezwen fer en zefor. Alors, mon krwar pour dir nou bezwen elimin nou bann fristrasyon politik ki nou annan anver kanmarad, nou bann fristrasyon larelizyon. Nou bezwen konpran pour dir, wi, nou bezwen Bondye, i annan en Bondye, nou annan en Sover, nou annan en lavi ki nou bezwen viv avek Kris resisite, e nou ki mazorite dan sa pei, annou donn sa legzanp. Se sa mesaz ki mwan mon ti ava kontan pase. Annou tou, konman responsab, ki annan lotorite, ki bann role model, annou batir sa pei, annou pa detri sa pei. Annou fer tou sa ki nou kapab pour nou fer Sesel vin pli gou pour viv ankor. Dan tou son bote ki i annan, ki egziste, ki la konman en atou pour li, konman en aki pour li. So, mon krwar sa tip lavi, sa kalite lavi, i enportan pour nou anmennen Sesel. Reveran Kale, mersi bokou pour partisip avek nou. Vwala, sete laspirityalite. E ou ki dan lakour, asize, fer 2 minit refleksyon, gete ki kote ou lavi in kabannen, whether ou dan lemonn oubyen ou dan laparol. Mersi bokou, randevou semenn prosenn.